Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat hari ini. Selamat berjumpa kembali bersama saya di channel Awan 17. Pada video kali ini saya akan membagikan sedikit tutorial nih teman-teman, yaitu cara memberikan efek pada video dengan menggunakan aplikasi CapCut. Efeknya itu bisa yang tersedia di aplikasi CapCut-nya itu sendiri, ataupun yang tersedia di handphonenya teman-teman atau handphone kita ya. Tentunya kalau mau efek yang ada di handphone kita, ya efeknya harus ada dulu. Dan tutorial ini dikhususkan bagi teman-teman yang belum tahu ya cara memberikan efek pada video. Bagi yang sudah tahu ya bisa di skip. Namun nggak di skip juga nggak apa-apa sih sebenarnya gitu. Namun sebelum kita lanjut ke aplikasinya, boleh dong teman-teman tekan tombol like, subscribe, dan nyalakan tombol notifikasinya agar jika nanti video baru diupload di channel ini, maka teman-teman akan mendapatkan notifikasinya. Pokoknya tanpa banyak basa-basi lagi, ayo kita langsung buka aja ke aplikasi CapCut-nya. Jadi di sini saya udah pasang aplikasinya. CapCut. Jadi kita langsung buka aja ya. Oh iya, bagi teman-teman yang mau aplikasinya bisa langsung kunjungi Play Store dan install di sana, atau bisa nanti saya sisipkan di deskripsi. Kita ketuk di sini. CapCut. Nah, setelah itu kita cari proyek baru. Proyek baru. Oh ya, BTW, kalau teman-teman menggunakan aplikasi ini harus tersambung ke internet ya. Kita ketuk yang proyek baru ini. CapCut. Nah, kita cari video yang sudah saya siapkan sebagai contoh aja gitu. Pukul 0 is local, pukul 8 lewat is local, pukul 0 lewat is pukul 0 lewat 10 menit. Pukul 0 lewat 11 menit. Is pukul 6 lewat 28 menit. Nah, kalau nggak salah yang ini nih. Is pukul 6 lewat 28 is local, pukul 1 lewat Yang mana ya? 49 is pukul 0 lewat 11 menit. Is pukul 0 lewat 10 menit. Is pukul 0 lewat 8 menit. Is pukul 8 lewat 2 is pukul 0 lewat 28 menit. Nah, yang ini kita putar terlebih dahulu untuk memastikan. Halo teman-teman, ini adalah suara kambing. Ini adalah suara kucing. Media volume 45. Ini adalah suara gajah. Ini adalah suara harimau. Nah, kita ketuk kembali. Ini sebagai contoh aja ya teman-teman. Jadi kita isiin suara-suara yang tadi disebutkan gitu. Sebagai contoh aja. Setelah itu kita geser kanan. Is local multimedia select. Nah, ini tandai dulu. Kita ketuk. Nah, setelah itu kita Tambah satu cari di tombol. kanan bawah. Tambah satu tombol. Tambah satu. CapCut. PV back tombol. Nah, setelah itu kita putar terlebih dahulu. Is house tombol. 1000 PV up full screen pause tombol. Free pause tombol. Pause tombol. Up pause tombol. Nah, kita ketuk pause untuk memutar dan kita stop di mana kita mau memasukkan efek suaranya. Play tombol. Nah, stop. Ini adalah suara kambing. Stop. Kita cari di bawah layar Slide. Text. Audio. audio. Kita ketuk. Efek suara. Nah, kita ketuk efek suara. Up full screen pause tombol. Penjualan. Bertarung. Nah, di sini ada beberapa kategori ya, teman-teman. Bertarung. Ada bertarung, Alor. horor, Tertawa. tertawa, Transisi. transisi, makanan, Suasana. suasana, Hewan. hewan, dan seterusnya. Jadi berhubung tadi saya sampel video yang tadi kita putar itu suara hewan, jadi kita ketuk suara hewan ini. Nah, kategori hewan, kita cari suara hewannya. Yang pertama tuh kalau nggak salah suara kambing ya. Instrumen lalu lintas BGM BPN Oke Lords Cir Kota Cetak Lords Cir pukul 0 lewat Ini 6 apa ya? Kota Cetak Lords Oh, Cir ini suara burung, 0 tapi kita lewat putar 6 dulu. Lords Cir Oh ya benar 0 burung, lewat kita 6 cari Kota suara Cetak kambing. Sound Guide on Music BA pukul 0 lewat 1 BA, oh ini kalau nggak salah. BAA Oh ya benar kan. Nah, setelah itu kita ke kanan. Kota Cetak tidak dicetak Nah, ini kalau belum di-download, ketuk yang ini terlebih dahulu. Kalau udah
diketuk, nanti ketuk yang ini. Sound right on use button tombol. Berhubung saya udah diketuk yang atau di download suaranya, Sound right on jadi use langsung button ketuk tombol. aja yang ini. Animals, sound right on use button tombol. Rekam. Nah, setelah itu Info speech editor. TV export Kita tombol. Pause pause tombol. lagi untuk memutar. Play tombol. Nah, udah betul. Kita Up pause tombol. pause lagi untuk memutar. Play tombol. Stop. Ini adalah suara kucing. Stop. Kita cari seperti tadi Efek suara. efek suara. Info speech editor view. Mekanis. Mekanis, sihir. Instrumen Bukan. Kota centang sound right on use BA buku 0 B, lewat kota bukan. centang sound right on use but animals kota Bukan. centang tidak birds insects kota Bukan. centang tidak di sound right on use sound such as bird kota centang tidak di sound right on use button birds and insects kota centang tidak di spring bird song kota centang tidak dicentang sound right on use button chat bar small Nah, oh iya ini chat bar meong, cat bar meong. Kalau misalnya ini kita ketuk. Oh ya, betul kan? Satu kota centang tidak dicentang. Ini udah di download, jadi kita geser kanan lagi. Sound right on use button Nah, ini tombol. kita ketuk di sini. Nah, setelah itu Up full screen preview info speech editor. kita putar lagi video yang tadi. Up full screen preview pause tombol. Pause. Play. Nah, udah betul. Kita ketuk lagi. Ini adalah suara gajah. Jadi tadi yang pertama udah saya praktekkan, masukkan efek di aplikasi CapCut-nya sendiri, dan sekarang saya akan mencontohkan cara memasukkan efek di ponsel, tentunya dengan menggunakan masih menggunakan aplikasi CapCut ya. Kita kembali terlebih dahulu. Overlay. Nah, sudah. Track group tombol overlay. Kita cari Audio. Edit. edit. Nah, udah diketuk. Track group animasi. Gaya. Animasi. Kecepatan. Lagi. Back to left track group tombol. Audio track tombol. Effect tombol. Audio Nah, kita track ketuk tombol. audio track. Nah, udah diketuk, kita cari Ekstrak. Efek suara hak cipta. Suara. suara. Nah, suara. CapCut. Nah, setelah seperti ini kita scroll ke bawah. Kita cari Music import music tombol. Suara TikTok. Tautkan ke music first level header back tombol semua dipilih. Cari lagu atau penyanyi. Cari lagu atau artis. TikTok music tombol Mana ya? dipilih. Tautkan ke akun music import music tombol. Suara TikTok. Tautkan ke music first semua dipilih. Music first level header back tombol semua. Cari lagu atau penyanyi. Cari lagu atau artis. TikTok music first level mencomel tombol. Nah, yang ini kita ketuk. Setelah itu kita cari Music first level favorite tombol. Music import audio Anda. Ekstrak audio perangkat. perangkat. Kita ketuk yang perangkat ini. Suara perangkat pencarian kotak edit spasi. Suara perangkat pencarian kotak edit. Nah, kita bisa cari Suara perangkat pencarian kotak edit. di kotak edit atau ditelusuri aja ke bawah ya. Berhubung biar lebih cepat, jadi kita ketuk aja di sini. Suara perangkat pencarian kotak menampilkan Kita keyboard ketuk Indonesia, nama audionya apa? Shift. Keyboard sim menampilkan key 1 Gajah. plus tanda hubung up spasi menampilkan hapus spasi di H G A H J perangkat satu garis kotak clear satu garis kotak. Nah, ini satu gajah. Nah, setelah ini setelah ketemu kita geser kanan. Clear text if tombol Mana ya? batal. Clear satu garis kotak edit perangkat satu garis clear Yang mana ya batal. tadi? Pukul 0 lewat satu gajah audio mix. Nah, ini 8 satu Juli gajah audio mix. 2020, Kita geser kanan. Sengaja Nah, yang ini kita tombol. ketuk. Nah, udah. Keyboard Indonesia Kita disembunyikan. Coba putar lagi yang tadi. Yang pause tadi. TV export 1008 pause tombol. Nah, ini kita putar. Play tombol. Stop. Udah betul kan? Nah, kita putar lagi. Yang keempat. Play. Stop. Nah, sekarang suara harimau masih kita carinya tuh di perangkat kita ya. Seperti tadi. Hak cipta. Musik merek. Suara. Back to suara. Langsung ke suara ya. CapCut. Nah, setelah ke suara kita scroll ke bawah.
Kita cari Suara TikTok. Tautkan ke Apple Music First semua di Apple Music First level ada back. Mana Cari yang lagu tadi? atau cari lagu atau TikTok Music tombol Apple Music First level tombol. Nah, yang ini. Kita ketuk. Setelah kita ketuk, kita cari perangkat kalau nggak salah. Music tombol audio Anda. Ekstrak. Perangkat. Nah, ini perangkat kita ketuk. Perangkat. Seperti tadi saya mencari melalui kotak edit ya. Soalnya kalau ditelusuri satu persatu ke bawah terlalu lama. Suara perangkat pencarian kotak edit. Nah, ini ketuk. Menampilkan keyboard Kalau nggak salah Indonesia, namanya tuh Indonesia, L. L. Shift tiap huruf besar W. Membuka menu Shift keyboard simbol. Menampilkan key 1 L1. Membuka menu 1 L11 plus L11 spasi. Menampilkan L. Hapus spasi. L11 H HA. L11A L11 hack Apple Music Nah. import music tombol Apple Music first TikTok music tombol Apple Music first level favorite tombol Apple Music import audio Anda ekstrak perangkat L11 hektar kotak edit clear text dibatal buku 0/1 menit L11 harimau. Nah, L11 harimau ini ketemu suara harimaunya. L11 Jadi harimau. carinya tuh bisa diketuk di pencarian kotak edit tadi, bisa ditelusuri ke bawah ya teman-teman. Ini berhubung saya pengen lebih cepat, jadi khawatir durasinya kelamaan, jadi kita ketuk aja. L11 harimau. Ini harimau kita geser ke kanan, kita ketuk di sini. Nah, udah. Kita cek. Pause. Ini kita putar di sini. Udah betul kan? Kita coba sekali lagi. Play tombol. Pause tombol. Pause. Kita putar lagi dari awal nih. Play tombol. Ini di 6 adalah suara kambing. Ini adalah suara kucing. Ini adalah suara gajah. Ini adalah suara harimau. Nah, berhasil kan teman-teman? Begitu caranya. pause. Nah, setelah itu kita ketuk, Up full geser ke screen. kiri. Edit tail tom PV export tombol. ekspor. If PV export tombol. Ekspor ya. Tapi kadang-kadang kalau menggunakan talkback, kata-katanya tuh icon atas atau upload. Berhubung saya ini menggunakan JSO, jadi If PV export tombol. kata-katanya tuh ekspor. Kita ketuk di sini. CapCut. Selesai deh memberikan efek di video. Begitu ya teman-teman caranya gitu. Kalau agak pusing bisa diulang-ulang lagi ya. Dan apabila ada pertanyaan bisa komentar di kolom komentar. Dan mohon maaf apabila banyak kekurangan atau kurang jelas gitu.